Thisan le lhagao va peng kahi. Hiche ka thusim, hiche ka la, keiman vahchoi ding kahin lai sia. Tal kom kom le, na changseh ahilou le, ni khat le ni na umkhom nauva, in lang lhangai a na umna pau chu, hiche na geldoh ji ding uvin kahin temin. Hiche la na um hi, khosung min jong, houbung min jong, masang lai leprosy ana ve ho banga, ningkoina jong ahi dehpon na, ngailut louna jong ahipon. Hitabang dinmun hi, igeina uva hin, natna hi, agana ganga chal jing, apiso masanga, apiso akihet masanga jong tampi jamkai thei. Natna gimnei tah ahi jeh a chu kivenna dinga nahon jong, ka khosung mi, ka houbung mi ngailutna jal a hiche lai a hi, um a kahi ve. Pathen in eiumpi nauve. Daniel khopul sunga jong akihatlut muna, hon jong aneh lou tabanga hilai muna ka um pet jeng uva jong hi, Pathen in eiumpi uva hi, kipa um mama jengin. Mun chom chom a na um lai uva chun keihon jong kathei khamkham in kagel uvin. Na lunglen vai diu, na thomhao diu chu akipuna in, tuvang lai na hung um le akipuna tapoi tina chu hi dehpon na. Na, anom mama jeng tan kimaito thei a i um u hi. Chun tuni hin, Pathen thu a i kitilkhouna diu. Ajo a Daniel hinkho thusim jong kahin phajep tan, ijat mun mama jeng u ahinla tu condition a nangho na ta chang 12. Hiche hi hin sim inge kating. Keiman tua hi kanei ahitai. Chule achamkim a kahitai kati ahipoi. Christa Jesun keima eimat bangma a chu, keiman jong hichu kamat theina dinga hadal a kadal ahi. Sopite ho, kamantai tin kakigel hih laije. Ahinla thil khat hi kabol e. Nung lama um thil chengse chu kasun, masang lama um thil chu kadal in ahi. Jesu Christa Pathen kouna sang lama hatman sanna dinga abimun chu hadal a dal kahi. Chule bung 4 chang 11na hun sim kit inge kati. Kalhahsam mana hichu kasei ahipoi. Keima chu itobanga iti ka um em? Ka um bang banga lunglhai a um ji kakihet tan ahi. Nemcha um ji jong kahen, haotah a ninglhinga um ji jong kahe.